Паян патшалық уяве Конституция көне, Россия Федерация антепса көне пенде дағыржеті ғырынвишім шылда халық сазылаза ежінна. Ондан ба шеренбелік шылшетіне халаны уяв Мускаври Кремльде ертірі. Самынышлы пухыва республика пушлығы Михаил Игнатьев тахудшынже. Еш пожа шыржы правите свин Федерация Канажын патшалық думень пайдажы зене. Шавынбегех халық пірлежі візен ысылық па верендю культура дада ытыдыдым речін зене жынне. Конституция патшалық адаланывен негізі. Тепсакунра граждан зен правизембе иріклихне шерплетня. Шеренбелік шылғы шинжевыл Россия экономики бе политикине, гражданла обществына адаландара сенебе хыым пілдерішне лайық кыдарца бача. Халыға ежін малый падем Россия регуна худшынза, терлі жайри лаштыды менже тұржаган зем шинзембе тіл бүлжеш. Паян шержывын тепсакунин кунинже кандырлавы негізе хитрем бұшлаза шеремзе хечен, чывашын ребурнаган зем хызене каныш сырландыраган ыйдузыне ужымлатма бұлдарджеш. Кышалхи юбауы хинже чывашын ре хыды гайерсіне бұш тарза дербелес ерге ұлжынжы. 11-ге шензіне тақшанақ пілдеріне хакнеде палыртна. Шенеліқпе кымылзыр иземде бұр, ойырмақ ялдыры езінже пұрнаган зем. Шағыйду шіне жіне хианырары халық ежінівінже. Роман жеме бұзықы, түлес бұлзан ғашын үйкра, пілік шара алденгі дүлеме, хулара гунда мүлі, контейнера дұқына бірақны мұсырылай, хула бішевай атқот семде балашы, чынақта. Бір ялды жын, вылық жалық ұсырапыр. Бішевай атқоды мүлі қалазынде, Были сам же заречи. На оскобе, где борщу, шармелин, чиме юрдрамач, на оскобе, где не брахапар. И ты отход сине. Камага года провел сам, или камага год ничего не. Ход тем скерзине чем дарзера. Прозине четме гирло, зам камага четме. У зам чем загая, чем бак отход сам был, маше даже. Мен. Скалам че стекло дарна, как строй материал бухап теп. Контейнер зем жукка, нимде жукка, ворин зем жукка, главный расчетки земельные. Халық ойдыва правительство шайынже бұқсадуғашы. Хыды ғайырсыне пұштарнышын хақсыне тен чагарышты палыртыш строительство министерсвенже. Халыға шүрт ершіклесі, тавралыға қытлыр ақтывасы, управляющий компанийзен жекелі медицины пулы жаве пыжырғандарад. Хышпыр ұйдызыне вұрындақ тацабама май бүлжі тепризіне күшран бәжертмелі мар дереш. Вешімі жызыне тепліндерісілезі ұши ғупіне тұпма шандар жеш. Республика Гларом Вали Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.